kom ntev zog, koj ntsia kom ntev zog ib mas. Koj ntsia kom, lo lus thov txim no kuv hais no tsis yog Tooj hais li na. Koj hais, koj hais. Koj ntsia kom ntev zog na. Neb ntsia, neb ntsia kom, ib thaum neb sib ntsia kuv tias tsum neb mam tsum na. Ua cas? Koj caij kom deb deb pem. Koj caij kom deb deb pem. Ib pliag kuv kom tsum neb mam tsum no, thaum neb ntsia tej kuv tias tsum na. Ntuj nag hlob tus sab tim no peb ua thaib kom pham ib thaib pham cov. Thov txim na. Xav tias peb tuaj twg xav tuaj txog ntawd lawm, qhia sawv tuaj. Xav puas paub kev os. Paub sawv tias twb pom peb los ntawd mus tuaj txoj kev sab tim ub na, sawv pom peb tim no. Yog tuaj txoj tim kub kub tim, txoj tim kub tim pom no. Thaum neb ntsia kuv tias tsum neb mam tsum na. Thaum neb ntsia kuv tias tsum neb mam tig kiag, nyias tig nyias, koj mam thov txim thaub na, ok. Koj mam thov txim thaub, muab paub thaub los.